sing ngelawan. Eh, anak gua baru mati malu. Jangan takut. Apa dia gua lekas, jadi gua harus cepat mesuang jurus. Harus cepat. Secepat si Komeng. Oke, caranya. Wah. Wah, Mas, oyong muni belum. Dadi guru matematika ternyata. Lengar nas. Oh, serem, serem. Wah, sing mati. Oh. Wah, ini gua ngelekas jadi kali pengayuh. Eh, rarung saja nih. Eh, rarung itu. Rarung ini ngelekas sama dia tuh keadaan jejak sama dia. Muara mantas mana kesaktian ini. Ciki. Satu, dua, tusuk kepalanya. Eh, Batanas, injek. Rarung nih, weh. Yén moné kebisané nah, mulih nih guru nih oleh main. Eh, gosok gigi dulu kamu. Siu ada liak calon nyai. Main materi lawan. Ketokan liak jani dapat ini main. Aduh, ini malu kenal. Yang makanan. Cia! Lawan, lawan. Wah, wah, eh, kalah musuh. Lanjut. Madé Rai dua yatna yatna mamargi. Ah, itu belum. Ada pedang mau bini. Ya, awaknya mau pedang mau obane. Mundur yang jeneri, bisa dihidupin dulu sebentar. Ah. Mari kena ngomong yang itu. Jani bapak, Patih Madri bemati lantas. Bekalah I Madri. Eh, mata mau gobet sari mati, raro silakan sama kisah dia celak cang, matanya langsung tebas. Ah. Obat plastik, ah. Ditampilkan yang betari. Ah. Bang Sida lantas ini ngereh langsung. Sing itu. Ah, ya ning keto jalan rai jua tangkilan. Ngiring mangke. Ayo ratu, ratu yang betari. Aratu, niki sampun padem mati, sampun riki, sampun dados pejek-jekan singgasana nangan Palungguh Cokor I Ratu niki punggelane Patih Madri Ratu. Ngidang, ngidang matiang. Ngidang matiang Madri. Sudah is the dead. Koen. Uling pidan ni bisa bahasa Inggris. Hah? Bedik, bedik. Little, little, li. Eh? Little, little. Lah matur kene ratu. Little, little, li. Ngeliwat. Ije liwat apa nyi? Jen bangkian Madri ini. Bangkene Patih Madri sampun dum tiang sareng sisian tiang ingkang. Bekangon pesan atuh. Kok mati ya? Ah. Cek pesane. Ih, tiang sakit. Atuh nak suba kitu, wak suba dadi ratu dah ames-ames begini gedene masih batuk. Yen sing cang ngopokan bungut nyi dini, ija nyi mirip amun galon botol nyi kati. Wah. Tiang galon, berarti ratu tabung gas. Nondor minyak. Bani nyi bebotoh. Sing, sing bani tiang. Yo dua ngajung, yo kebang namanya. Yes, gajih meneh. Yes, hore. Yes. Pidan kuda gajihnya? 2 juta. 2 juta? Nah, jani dadi satak. Eh, adi buun lah. Ini adi ada Gusti lenga-lengan. Ini orang ini lengah. Tan, tuh, nika wénten, ah, kéné, lenga-lenga, lenga-lengan ada. Sing, dagangi busana utah-utah. Né jani itung iki kéngkén né. Niki sing sampun pada Patih Madri. Patih Madri ba mati. Kénten patut nika, Ratu. Né jani ba panamayu. Sepalan makepuk, sepalan nguwukin bumi di Dirah. Saking pada pesan. Sisia kaukan. Inggih. Oh, kuda liun sisian mémé dini di Dirah. Inggih. Ketokang mangkin mriki. Ketokang mangkin. Réhang jani anaraken pang dadi pewarak-warakan getih di Kediri. Pang seken uwuk bumi Kediri yén sing uwuk, sing suka kena. Aduh, rangu walu nating Dirah diraja men sing uwuk. Ah, niki Ratu mlinggih niki dumun tiang nangkilin sisian Ratu. Ada sisian ini kerja. Inggih, patut niki Ratu. Nah, lo, aden mama jama kejang lo. Landa landi wasir semai sawedana ngandi guya. Centokan jadi kawisésan nyaine lo. Mai lo, mai lo. Tangkil, yang betari. Nyaine tangkil, tangkil ring gustin nyaine lo. Nah, pang kéto, Bu, pang kéto, pang kéto, yo. Jani mriki lantas, Nyai lo. Eh, eh, Gustin nyaine ditu oyong, naon? Menang, menang, ayo, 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 ayo. Adi kemarin ada lihat meribonding kok, lurus. Ini sisia-sisia di Dirah, oh. Berak-berak, kuangan gedé, kuangan lama. Ini masa moting nasi no. Matur, nak, Nyai. Sisia mémé. Oh, asli sisia né. Asli. Ampun, ampun, sami sisia-sisia duéné niki, Ratu. Ah, landa, landi, wak, sirsa, maisa, wedana, landi, buyang. Tuh, sampun jangkep niki. Dija maburuh ngajang batu. Sing maburuh ngajang batu nika. Men gitu. Masauban nasné usanan né semir barak. Matur naké Nyai lo, Nyai Betari lo. Nanak, iya, cenik begitu. Mapan sampun yan kita prapta maring inggih sira yang itu. Sodinane mangke. Kita ngelaraken di kandang pamurtian, ngelaraken di kandang panglehan. Palungguh mari kandang kelengin cetera pebajang. Hadiang paran kita. Ngéngkén, ngéngkén, Nyai lo, masaut lo, nyak apa sing Nyai ngereh? Ati, ati, bah. Sami sampun manut niki nunduk ring singgasanan Palungguh Cokor I Ratu. Wah, mémé ngaji sisya. Sayuwakti Ratu. Nanging wani kalian doh. Né jani tangkil linggih yang kotani. Tunas lantas jadi panugraha. Suara nugraha. Ah, melah-melahang jani déwéknya ini magenah lo. Yang Betari jagi tangkil, jani ring Durga Bairawi. Ida kita moyo. Tiga Ratu magenah, tiang mriki magenah. Inggih. Wah, kulun paduka Hyang Betari. Kasamuaken yayating sila. Walu nata medem tangkil maring jam linggih paduka Betari. Wipraya. Amin. Sih walu. Betari Pawéh, Wara Nugraha, Siti Mangli, anggalarata nikandang aji kawisésa. Sigra, sigra, sarira, sairing, inggih Paduka Betara. Adi tulusaken sida Hyang Betari. Ampun, ampun, Ratu. Né jani uli naté-naté Nyai panggelar pangerihané. Ai, titiang Ratu, titiang niki jagi mapitah sareng adin titiang Ratu. Pang onyang majalan, ané madan ulin mémé itu. Saja bener, ya, ané sampun usan polih panugrahan kan, kénten. Waduh, nugraha buka pica. Ai, nggih, jani tinggal ngapot untuk sisane, nggih, sayuwakti Ratu. Nah, lo. Adin mbok-mbok jak makejang. Lenda-lendi wasirsa maisa wedana gandi guyang. Jani pacentokang kawisésan nyainé lo. Gambah-gambahang mbok nyainé. Seleh-selehang wayang nyainé. Patutné dadi apa jani nyai dini, baduang kesaktian nyainé lo. Édéngang, édéngang, jani kesaktian nyainé lo. Tangi-tangiang iban nyainé masaut. Nah, yén begitu, jalan-jalan jani réhang iban nyainé. Adangi, adangi. Nah. Ini gitu belum. Coba ketang lo. Oh, silakan. Ada, gawat, gawat, gawat. Jagi nunas tirta sareng sami. Oke, suwun nggih. Kalau suwun nggih, Pak Jul. Tahu lagi nggih. Oke, suwun nggih, Pak Jul. Sabar, sabar. Ini cang udah mesuin, Pak. Kalau tadi mesuin, sabar, sabar, eh. Agak nunas, kan? Terus, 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 terus. Pui, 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 pui. Ana suwun sampai semangat. Tetap kalah, tetap kalah. Terus, lanjutan cerita. Ya, lanjut, lanjutan dulu, kalau gitu. Saya nggak habis pikir gitu. Coba sih pikir, Gusti Patih Madri kecepatannya luar biasa ngalang Jet Li yang berperang. Aja. Luar biasa yang di luar negeri ngalang Nyoman Arnold bertarung. Kalangnya masih yang sebelum. Nah, jani lantas. Suba makejang ngereh lantas sisian-sisiané Walunata. Ngaé lantas guminé grubug. Nah, né jani, pang sing nyan kalah né jani. Tangkilin Gusti Patih Taksar Maguna. Serang jani tongos pangkeban pasayubané Rarung. Pang sing kalah langsung sekap. Tangkilin Gusti Patih Taksar Maguna. Itu, itu. Itu. Singgih mamitang lugra, mamitang lugra titiang majeng ring Ratu sesuunan tiang Gusti Patih Taksar. Durus, durus, durus medal Gusti Patih. Oh, tadi. Surya Chandra. Caraka. Inggih, mamitang lugra, mamitang lugra, Gusti Patih. Ayo, kita nunain pariyatna Caraka. Nénten, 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 Gusti Patih. Yatna, yatna, kita nang sebelah. Singgih sampun sayaga titiang. Oh. Nyanggra sapawijilan palungguh Gusti Patih. Singgih durus, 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 pada. Sekan, sekan, ribat, matur. Yang, Gusti Patih, ya. Deleng, deleng, rituan, kayu lagi. Benar, benar, sama. Nyambung, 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 nyambung. Lah, pada cedane kula. Ya, iya, jangan, jangan, jangan. Maksud juli, juli, juli itu. Oh, cék. Oh, kéngén, oh, kéngén. Aliang saya, Raja Jali. Wah, uling ijo aliang saya Gusti Patih Jali. Tuan alungguh sira tuan temar wana di tengah catus patih. Wah, ini perempatan agung paribawan Gusti Patih caranya. Cara Sang Hyang Catur Muka. Wah, mau wibawa. Lang, lang, cén ini cuma kata. Wana di depan pada. Wah, sing, sing, sing. Yes. Titiang Gusti Patih mamitang lugra. Wana lungguh sira tuan temar wani tengah wana kaya siapa di tuan? Ah, nénten ring tengah wana titiang aliang saya palungguh Gusti Patih. Ah. Yén aliang saya titiang paribawan Gusti Patih ring Désa Girimas. Ah. Paribawan Gusti Patih ten ja sios sakadi Bapak Mekel, adil, jujur, dan bijaksana. Ané kian Mekel. Ané oka bunter nika Gusti Patih. Oh, sané nika ané makanya manis nika Gusti Patih. Sing dadi juga tuh. Pocong ngono cara. Wah, udah itu honor. Mon. Ngayah nih, Yan. Gratis saya. Saja, Pak. Oh. Gratis. Sekan gratis nih. Kan, ayo. Tuan makanya dia. Woi, woi. Kok semua kain? Adi kamu cai mana orang gratis? Amul. Gratis. Gratis. Betul. Apa? Melemah itu betul. Melemah. Iya. Adi gerak kéné, cai dadi patih. Betul. Melemah. Iya kan mama tuh. Ah. Kal kica tuh, kal kica tuh, kal ngenco, kal ngenco, kal ngenco. Panahné ya. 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 Ida Betara sing kayun makada. Nggih. Memang bener makaya sih. Yakti. Bangun di panci. Ibu. Tur selampar itu aja. Ini bener, Pak. Ini nggak masuk hati, ya, masalah. Iya, aduh, ayo. Jangan maksud sih deh. Nah, masih bekak kulak-kulakan dini dong. Ya, masih. Nah, nah, nah. Tangan. Betawa sih kita ngenceng hati sakali kalah. Tangan cang, cang, cang. Kencang. Dia ngomong cang. Langsung. Sip, bisa deh. Apa? Bubul. Sing ngomong nih, ya, ini bubul, ada, ada mati sini. Bos makelo bener negak di belakang. Batis, mata batis mesti sojo. Nah, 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 nah. Salah. Nah. Yo, gedé. Ngapa takut? Sogong dilawan. Singkat nih, singkat, singkat. Res. Ya. Wah, cedo, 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 cedo. Durando, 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 Durando. Wah, aja Sembawa. Wah, aja Sembawa. Wah, tinggung, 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 tinggung. Ngong, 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 ngong. Ah, ngong, ngong. Aduh, aduh, aduh. Kakang mah, kakang mah. Oh, kakang mah. Sing masih latihan sih gitu ora. Cari sing latihan, Ibi. Wah, ini kan makan. Kakang mah. Aduh, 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 aduh. Kakang mah, kakang mah. Oh, aduh. Iya. Ya, dia, dia. Asrah aja. Apa? Oh, tak kopi. Kurang ego cuma. Oh, wah, waduh. Waduh, Sembawa. Waduh, kulon, waduh, kulon, waduh, kulon. Nyangkut. Kulon, kulon kan nyangkut. Saja kulon kan nyangkut tuh. Jén duran kan tuh depannya. Aja kulon, duran, kulon gitu. Oh, duran, duran. Ini paling mantep kan, Mang Ade nyangkut, nyangkut. Nyangkut, bungut nyangkut. Nak muda. Ya. Sang sing ngarep sing. Oh, nah. mandi mau kalah. Orang aja. Sifatnya. Caraka, caraka. Inggih, manutang, manutang lugra Gusti Batu. Oh, tiang apa kita parek niki, niki kaya mangkin? Nah, napi lantas sané ngawinang Palungguh Gusti Patih medal kadi mangkin? Bapan nganu. Warga. Rakriyana Patih Madi sampun prasta marwanta ring ngarep sira, Ratu. Yakti, yakti Gusti Patih, arén Palungguh Gusti Patih, dané Gusti Patih Madi sampun kasor. Malih nénéng walunata. Nika sané ngawinang sané mangkin jagaté grubug. Sami panjak niki sungkan kutu. Jadi yan mangkana caraka. Iya, punapi, punapi, punapi. Apan mangkin sira rituanta. Wadah menati aling-aling jagat Kediri Ratu. Mapan jani Gusti Patih nyisiang jagaté, udah aling-aling jagat. Wapan mangkin rung kanang Kediri Ratu. Ya, iya, Gusti Patih. Ya, iya, di kinotan alih. Mipraya pangresian sira Walmati. Guminé uwug jagaté grubug sing ada lén. Ulian pangalih pangareakan Walunata. Mangké kadi apa? Wapan mangké sira rituanta. Wipraya jang tumujuk jagat dirah-dirah. Sira yan titiang dados cerakan Gusti Patih. Wantah sairing sareng Gusti Patih. Yan mangkana lapada enak. Otangi kita makedua. Siji, siji. Turis lapor itu ada kaya mangké. Ngadep. Jani alih, yang lepas warna itu. Tapi jangan ramé. Saya balik dong. Saya sing ilang, pesu ngicah, jadi sing ilang. Sing ilang. Pak, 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 jalannya, Pak. Tutup dulu, Dik. Nah. Sing Asalnya pindah nang dunia dulu. Cerita apa itu sekarang, Mak? Waraga. Ya. Wana pecalang sepatu, cak. Asik gitu ceritanya. Seken sepatu. Tuh, nandung. Coba. Waraga. Iya, Mas Patih. Wan pawanane lampah pun sing wan kaya lagi. Dot, ane dane ne lantas. Apa Mas Patih? Sampun prapta marwan dengan cak saji. Wah, suba neka jani lantas di jagat. Kira hadir aja saja. Ini lagu jane. Ayo, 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 konen suwun nih. Ayo, ayo. Hujan, hujan. Hujan, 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 hujan. Hujan yéh, hujan yéh. Caraga. Tidak, Mas Patih. Wana kandang taruh ageng caraga. Woi, ada punyan kayu gedé ngentut. Aduh. Mara wonten ing tungtungannya. Woi, di mucuk. Wana kandang goak ngwadarang rah. Di mucuk punyan kayuné ada kedis goak ngutah-ngutahang gedé, ngentut. Mara wonten ing taruh. Oh, tingalin di carang-carang punyan kayuné. Ana basang-basang limpuan. Wah. Peglayut carang. Basang-basang jelemané peglayut ditu carang punyan kayuné. Mara wonten ing soring taruh. Tingalin ci di bongkol punyan kayuné. Ana mastakan manusa tanpa rasa pengantin carang. Tulang-tulang jelema tengkorak mabrarak ditu ngentut. Ya, ya, niki tuan lén. Wah, sing wah lén itu. Wipraya pasayuban sira Walunateng. Né betongos Semangkané Walu Nata. Ya. Pang sing ngalang lemah bumi. Yakti. Hujan. Yakti. Pureksa kena usman sira Walu Nata. Cék malu to bener né nyén bengkawané. Ah, menyangka. Pas. Oh, pada pulas. Boleh jero mangkuné di jeroan pulas. Ah, di jero mangku ceritané muridné Walu Nata. Pulas, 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 pulas. Si jero mangku kang salwara. Nah. Woi. Apa, wé? Wis baru. Bener lunas. Walu Nata. Eh, Walu Nata nani ba. Yatna, yatna kita ngambil jiwa Pramananda. Welang yani banyak ini. Wapan mangké sira Daskara Mukunda dateng. Pipraya nuang tatanda. Nah, kang tebak jani tangkangnya ini. Wapan agung dosa kurang pati. Gedé saja dosanya ini. Yatna, yatna mangké demen dua rumah. Yang banyak ini jadi. Eh, cai Bandung, adi bang, cai nembak Walu Nata, entat kalau Walu Nata ini belas. Eh, apa, apa pelih né Walu Nata, apa? Eh, Walu Nata, apa gitu? Walu Nata nani ba. Oh, bertanya kita kelawan sira Daskara Mukunda menawa apa sing salah? Bertakon beri bahan ini ke pada karo ake apa pelihnya ini? Mangké lah beng-beng akan kali ngadu makan. Beng-bengan kupingnya ini jadi. Wah, kok di mitanian sira Daskara Mukunda urwan ini wong datang dari sana. Ah, apa ané ngranayang waké bani nepek tangkahnya ini? Wapan agung dosa kurang pati begitu. Gedé saja dosanya ini memati-mati. Itu arung kena kau. Wah, dikatakan aja. Ah, nyai ngai wong di jagat Kediri Raja. Iya, to sing santet begitu, Pak. Oh, pelihnya ini pangai nawang. Eh, mapan cai usap, ada madan dua gini dong. Lemah peteng, luh muanu, kawaning Darma Weci, kawaning Darma Satu. Nah, cai nglarekang ané madan Darma Satu, Walu Nata nglarekang ané madan Darma Weci. Ajané apa pelihné Walu Nata, apa? Ngomong né madan rwa bhinéda ini banyak ini. Apa nak kaya saja tuh ada kadang rwa bhinéda, mana kadang jagat kaya. Bener saja buka omongné ini ada rwa bhinéda di jagat. Wah, Citana kelawan Citana. Darma Weci kelawan Darma Sadu. Darma Weci kelawan Darma Sadu. Kita nglarakan kanang Darma Weci. Raya teki sira kas kalau nglarakan kanang Darma Sadu. Nyai nyalanang né madan Darma Weci, waké nyalanang né madan Darma Sadu. Kéwala gita lipta parmadaning swadarmaning Darma Weci. Wala nyai yang sap. Kéngkén swadarmané ngelarang madan Darma Weci. Ana tri wenang bagi tenaga. Ada tetelu jelema ané dadi nyai ama. Wana wong sini kata kami Semar wadaning tengahing sétra Ganda Mayu. Yén ada anak cerik ngeling di tengah sétra Ganda Mayu né. Wenang bagi tenaga. Oh, dadi to nyai ama. Wana wong. Kan rumengat ring agama, kan rumengat ring ida. Wenang bagi tenaga. Yén ada anak sing inget agama, sing inget nanggon yadnya. To dadi, to nyai ama. Yén ana wong, wong pakaguru, tan nganutin hasta kosala kosali bumi ruangan ruangan. Wenang bagi tenaga. Yén ada anak sing nganggon sikut, sikut sepat, kosala kosali, sing inget kén ané madan orang tua, kén ané madan guru rupaka, to dadi, to nyai ama. Kéwala singsal paripolaka. Wala pelih jalan nyai jani. Wita mati-mati wong tanpa dosa. Nyai ngamatiang anak sing ngelah dosa. Kita juga mawi rugen mari kanang jagat. Nyai ngaé wong di guminé. Ya ta singsal tu paripora. Oh, pelih nyai ni banyak nawang. Sabar liu, jani cai ngomong yang besampun satu, lawan, lawan, lawan aja. Rasane. Tengah, Bang, mriki. Ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah. Kemudian, nah, nanti.